Aa, siuasi. Angilagu. Uanga anngilanga. Tassa kamaatitik aqqut unajaasi puigaraluariga. Kamaatitik aqqulunguit illoqarfimmi naapigialerikka. Pepa. Soorlu. Bussi massakkut, naa, tassaniinnarpisi erleqqami. Arnanpis. Erniinnaq tassa bussi 2 minutsiinnanngorpoq. Aa, 2-3 minutsiinnanngorpoq. Taavalu. Aa, skuuterama. Hilvi. Tassa sila nuanneqaaq massakkut, seqinnerujoorpoq kisianni anerlerluni, 12 graderserpugut massakkut. Tassa aakit bussissappoq. 1974. Tak, taty urodzenia mówią ci. Det er nogle af dem her, jeg ved. Seminarimi eqqammerpunga. Bussini iluani kiassuarluni. Taava cowboy apeqqammerpoq. Massakkut. Tassa qammaana. Rengøringsmandertarpoq utaqqerujoorpoq Newtonimi. Annin soraaliippoq. Taava Newton utaqqerujoorpoq. Tassalu Newtonimiurujoorpugut, ataaseq allamiut naapittarput qammaana. Issiaqatigisarput Sparnum iserami. Taava cykelini uninngatinniarami. Taava aperigami maaniinnalerpusi. Ja. Isumaqarluni 5 minutsiinnaq taqqamani. Suli aninngilaq. Immaqa 15 minutsiinnaq utaqqerujoorluta. Utaqqititaakuloq. Ain Sune. Ain rengøringsmand. Oqaluttuariarni? Nå, nå, oqaluttoq. Oqaluttoq. Ajo. Neriuvunga. Aa, nå, nerinngitsoq. Qanoq, qanoq, tassa massakkut havnemi pisuttuariarpugut. Er det ikke det der, når det kommer det der sådan noget skib, jeg ved det ikke. Bunden, den er alt for meget. Tassa aqqut killorteqqammersoq. Massakkut Otto qanmaana. Soorlu arfinernut. Maqqaluunniit arfineq qaangilaara, arfinernut. Maqqaluunniit 18.15. Maqqaluunniit. Imaattuminngaanniit, kaserneminngaanniit, Aalborg maani tikissaaq. Massakkut. Tassa Otto niuffeqammerparput, taava massakkut aqqukkut neriartilersugut. Tassa aqqut nereqqammerpunga. Taava Otto qanoq aamma nerisassaagaluarama kisianni Bilkalialeraat massakkut, taava Bilkami nerinassaaq. Taaqquinaq maligeriataariikkut. Bilka eqqaaniippugut. Taava biili qanmaana. Sukkinniassamaat qulinnut. Godt. Juuas siullermik. Gå, Brian, kom så. Ja. 10 kroner så. Ja. Naqinaanaavissinnaanngilaq. Vi ses. Tassa massakkut qanoq maanna Bilkaminngaanniit angerlarlunga pisoriarpunga. Qaserpaleqaanga. Aamma aqqaneq qaangiilerpaa. Immaqa massakkut aqqaninngorpoq. Taava aqagu una misissaagut, arfineq-sisamaanik ullaakkut naapitsissaalluni klubbimi. Immaqa 20 minut missaani angerlarsimassaaq. Tassa angerlaqqammerpunga. Aamma qaseqaanga. Taanna det er sent om aftenen. Taava ullumikkut unitsittariaqarpara vloggia. Qanoq isiginnaarsinnaasi, taava tulliani takoru.